kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ban ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak anɛ ri kɔ̱kiɛn. An lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Lɛr mi ca lat ɣöö tëëkɛ mi yar kɛ duel gɔ̱rä kiɛ tëëkɛ mi yar kɛ gaat tin tiani tin ŋuɔrɛ duel gɔ̱rä. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn banɛ liŋ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe, yiɛth ni yio̱ni, ŋu jiäk thi̱n ɔ mi yiath kɛ yio̱w, nɔmɔ jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ jɛn lɛr dan ca nöŋ yɛ. Ɛn yiɛth ni yio̱ni ŋu mi jiäk thi̱n jɛn ɛmɔ ca lat ɔni. Yiɛth ni yio̱ni yɛrɛ duel gɔ̱rä ca lat ɛ kumɛn ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö pen ɛ gaat duel gɔ̱rä pen ɛ kɛ gɔ̱a̱r. Mi pen gaat duel gɔ̱rä gɔ̱a̱r wa dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn yiɛth ni yio̱ni kiɛ gua̱a̱th dan cual kɛ betting. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat kɛ ɣöö dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat ɣöö jɛn jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö tëëkɛ mi yɛr duel gɔ̱rä betting kurɛ kä kiɛ betting sport ni kɛɛliw. Cɛ kɛ yiɛth yio̱ni kɛ ɣöö bi yio̱w ro̱diɛn rep rɛy duel gɔ̱rä kiɛ gua̱a̱thdan ɛn kua ŋɔaani kua kɛ bet thi̱n. Kɛn gaat duel gɔ̱rä walɛ kɛn yio̱kiɛn lɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a bet kiɛ lɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a yiɛth kɛ ɣöö bikɛ tekɛ yio̱w. Nɛmɛ ca lat ɣöö kɛl mi jiäk ɛlɔ̱ŋ mi yɛr duel gɔ̱rä kɛn tämɛ. Cäŋ ci gat cäŋ ci jiɛɛn cɛ ɣöö rɛy duel gɔ̱rä bɛ rɔɔdɛ ɣöö ri̱t bɛ ɣöö kɛ betting. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi duel gɔ̱rä dee bɛ jiäk ɛ cäŋ ɛ kuën cɛ bi lɛ kuën. Nɛmɔ ca guic ɣöö yɛrɛ duel gɔ̱rä kiɛ yɛrɛ gaat duel gɔ̱rä gua̱a̱thdan la kɛn yio̱kiɛn la kɛn kɛ wi̱i̱ a jakä jakä bikɛ rɔ̱diɛn loc mi cikɛ ɣöö rɛy duel gɔ̱rä. Ca lat ɣöö ni betting ɛmɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ latdan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö cäŋ ca jɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ li̱p bä derɛ gɔaa ɣöö dee jɛ kɔn ŋa̱c ɣöö ɛ ramɔdan ɛn min lät betting. Ciɛ mani luäŋ kɛnɛ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ kiɛ ci kɛnɛ luäŋ. Kɛ ɣöö ci kumɛ bi kɛp nikɛ derɛ gɔaa ɣöö dee la̱r ni jɛ ni ri kɔn in la diethkiɛn. Kɛ ɣöö gat mi la gat duel gɔ̱rä ca dee go̱r ɣöö dɔ̱ŋ derɛ bet dee ciɛ manikiɛn dee kɛnɛ go̱r ɣöö dee kɛnɛ ka̱p cuɔ̱ŋ nɔmɔ. Nɛmɛ kɛl mi ca lat ɣöö ɛn tämɛ jakä gaat kɛ ɣöö bikɛ pɛn duel gɔ̱rä ɛ cäŋ ɛ gua̱r ci kɛnɛ guur kɛ luɔtdɛ. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö betting kiɛ yiɛth ni yio̱ni ɛ wa jiäkä kɛ ɣöö jɛn yɛrɛ gaat duel gɔ̱rä. Ɛn betting bä duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn in jiäkä kɛ jɛ ca lat ɣöö jɛn thuukɛ yio̱w nath. La leti ciɛ ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi jek kiɛ bi pa̱a̱th kɛ yɔ bɛ wi̱i̱ a baŋ baŋ. Ɛn gua̱th mɔ mi ci yio̱o̱k wi̱c cikɛ thil bɛ jiɛɛn dɔ̱ŋ derɛ wi̱c jakä dee ji̱n ɛ cuɛr kiɛ dee ji̱n ɛ kuël kɛ ɣöö go̱o̱ri jɛ ɣöö ji̱n bi te kɛ yio̱o̱k kiɛ bi yio̱o̱k bi kɛ jek. Ca lat nɔmɔ ɛ kɛl mi jiäk ɛn tämɛ mi jiäk kä betting mi yɛr gaat duel gɔ̱rä tin kɔn tin te rɛy duel gɔ̱rä kɛnɛ naath tin kɔn tin te rɛy wec. Kɛ ɣöö mi bi kɛn betting bi kɛn a lät kiɛ bi kɛn yio̱o̱kiɛn ɛ yiɛth la nyoth ɛn ɣöö run mi yio̱o̱k tɔ̱ muk ɛ thil. Dee ram mɔ derɛ kual kiɛ derɛ jɛ go̱r duɔ̱ɔ̱pdan ɔ derɛ betting derɛ jɛ wäkɛ mi guurä jɛ kɛ jɛ ca wä nɔmɔ ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot. Kuɛ lɛ go̱r ɣöö ɛn betting gua̱th lat jɛ thi̱n dee naath dee kɛ yi̱k tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn rialikä kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn betting cɛ duŋ raan kiɛ mi lɛ raan ɛmɔ cɛ dee yar kiɛ cɛ duŋ raan diɛn cɛ dee lɛ wä nyɔɔt. Cɛ kɛ mi ca lat ɣöö ɛn betting puɔ̱nydɛ yɛrɛ gaat tin kɔn te rɛy duel gɔ̱rkä nɛmɛ kɛl mi ca guic ɣöö jiäkä dee nɛy ti kɔn la dieth gan man gatdä kiɛ gua̱n gatdä dee kɛ ruac kɛ gaatkiɛn kiɛ dee kɛn gaatkiɛn dee kɛn ka naŋ duel gɔ̱rä kɛn ɣöö ci gaat duel gɔ̱rkä bä cikɛ rɔ diaak kual gua̱thdan cikɛ duel gɔ̱rkä kɛ ɣöö bi kɛn ɣöö kä betting. Nɛmɛ ca lat ɣöö yɛrɛ duel gɔ̱rkä gan kiɛ nɛy tin kɔn tin te rɛy duel gɔ̱rä. Ɛ jɛn lɛr dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kiɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuani kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.